Anne babaya karşı gelmek, incitmek, kalbini kırmak büyük günahlardandır. Ve şu şart da yoktur. Anne baba haksız olabilir, haklı olabilir. Bunları geç. Anne baba ise kalbini kıramazsın. Kesin, net, açık. Efendim anne baba bilmiyor, bilmeyebilir, cahil olabilir, akıl gerilemiş olabilir, yaş ileride olabilir. Bunlar da senin imtihanın. Bu senin maharetine kalmış. Yine de kalp kıramaz. Sahabi geliyor, ya Resulallah, en çok kimin hoşnutluğunu kazanmam lazım kurtulabilmem için? En çok kimi razı etmem lazım? Buyuruyor, anneni. Ondan sonra ya Resulallah, anneni. Ondan sonra ya Resulallah, anneni. Ondan sonra ya Resulallah, babanı. Öyle olması da gerekiyor. Karnında taşıyan o, doğuran o, emziren, büyüten, derdini çeken, ölünceye kadar anne olarak kalabilen tek varlık odur.